Туннэ «Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды: Владимир Миронов, со ик Сабыр Лади, Ижкарысь одӥгаз автошколаысь инструктор. Нош дышетскемезъя Вова сиён пӧрась луэ. Маин яратэ куноятыны, тодом. Малы Вероника аслэсьтыз ӝыны гардеробзэ Вовалы вайиз, эскером. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Утчась мурт шедьтэ, ужась мурт лэсьтэ. Нош кин ужаны шаплы, со ял карыны но чырткем. Чапак милям героймы кадь. Сабыр, визьмо, кыллы усто, бигер удмурт но сое шуо. Нош кушем нимызъя Сабыр Лади. Нош сиён пӧранъя со зэмос мастер луэ, дышетскемезъя уго повар, нош ужа со Ижкарысь одӥгаз автошколаын инструктор луыса. Тодматском Владимир Мироновен. Владимир Миронов вордӥськиз но будӥз Татарстанысь Менделеевск ёросысь Вандымо гуртын. Дышетскиз Ижкарысь вузкаронъя но экономикая техникумын, 31 арес, кышнояськемын, лемлет малпанэз — аслэсьтыз ресторанзэ усьтыны. Вова, кытысь тон сыӵе вордӥськид? Визьмо, чебер, мусо. И кин выжыя тон сыӵе дӥсьтӥсь луэмын? Ну, кин выжыя шуыны секыт, ӵужай-атае кадь дыр, песятае кадь. Дӥсьтӥсь Владимир сиён пӧранъя мастер луэ. Пичи дырысеныз ик пӧраськыны яратылӥз. Соин кин луоз шуыса кема ӧз малпаськы, сюлэмезлэсь кылзӥськиз. Учкисько вал мон сыӵе чебер ресторанъёс ведь. И представлять карисько вал, кызьы президентъёсыз отын, правительствоез кызьы отын ӝӧк сьӧрын пуко, чебер гинэ соос обслуживать каро. И ваньмыз сое мынам потэ вал адӟеме пушкысьтыз, кызьы со ваньмыз происходит на самом деле, кызьы дасясько, и кызьы можно адями доры тани, бадӟым адями доры лыктыны, о ведь, и сюдыны сое кунояны. Вот со куноян сям-пыӵам, видимо, ни со гуртысен. Кролик лэсьтӥ вал мон практически ужин. И сомында сылазэ но понӥськем, специосэ но понӥськем. Ачим веръяны ӧй но дӥсьты. И со мынам самой бадӟым ошибкае вал дыр, что веръятэк мон сое нуи отын жюриослы ведь. Ну, отын жюриын вал тодмое, конечно, но сое шуэ, та, мар вал таӵе, мар шуэ, кролик вал-а, кролик, малы тон сое, то есть сылал понӥд, бо ческытгес мед луоз шуыса. Соку тӥни мон, конечно, конкурсэз провалил со марменым, блюдоеным, хотя сыӵе мыным потэ вал со изысканный кадь шуыса. Но вот самой бадӟым ошибка поварлэн, одно ик мар лэсьтӥськод, сое веръям кулэ. Мон яратӥсько пӧраськыны, да, и сыӵе чебер ваньмыз накрытый мед луоз, отын оформление чебер ӝӧк вылын, вот чебер ӝӧк сьӧрын пукыны яратӥсько мон. Тон ачид воксё, шуом, та удысысь кошкыса, инструктор луыса ужаськод. Малы воксё вот сыӵе пумит повар но инструктор? Но вообще дышетыны мыным кельше ведь. Кыӵе сфералы первой тӥни дышетӥсько вал мон поваръёсыз. Трос гинэ кафеосын вал мынам ученикъёсы, отын, шуом, практикантъёс, ветлӥсько вал кафеостӥ и отын принимать карисько вал экзамен. И со бере мыным малы ке но пичи дырысен техника борды кыске вал, монэ кыске вал. И соин ик мар ке но мон малпай но, бо вообще тазьы кухнятӥ гинэ уд ветлы, мар ке но техникалы но кыске бере, дышетскем потӥз техника нуллыны, и со трос гинэ категория вань, и со сяна ещё адямиослы сётыны тодон-валан. Нош али сэрег юанъёс-валэктонъёс, кытын 30 секунд куспы Вовалы кулэ 10 юанэлы валэктон сётыны. Озьыен, Вова, шудыны дась монэн? Дась, 10 юан шуиськоды ведь, 10 юан, 30 секунд. Вуттӥд ке озьыен, тон, мон тынэсьтыд малпандэ быдэсто. Ӧд ке вутты, Вова, тон кулэ луод кӧня ке, шуом, клоун луыны, жонглёр. Кутыны кускыльёсты. Но вот возьматыны кыӵе ке но фокусъёс лэсьтыны. Нош мон мар карыны кулэ? Нош мон малпанъя, тани мынам уже мыноно ведь, а машинае миськемын ӧвӧл ай. Соин ик ваньзэ мон вайи тыныд, губка но, ведра но, ву но вайи ведь. Кӧня ке юрттод мыным миськыны машина. Мон машина одӥг пол гинэ улонам ӧй миськылы кадь, тодӥсько ни. Эскером. Мон валэкто. Мар? Я, валэктод, машина шонер миськыны кулэ. Конечно. Верад но тӥни дыр, ӧвӧл-а? Шупъёгес мед луоз шуыса, сое тросгес. Учком, кин тодэ, может, мон вормо. Озьыен, дась? Дась. Дыр кошкиз. Кытын машиналэн шор сюлэмыз? Мотор. Марзэ воштылӥд али улонысьтыд? Ассэ. Кӧня курегпуз пононо табань пӧраку? Кык. Антрекот удмурт кылын? Котлет. Тужгес но секыт уж тон понна? Машина миськон. Газ яке тормоз? Тормоз. Гурт яке город? Гурт. Бигер яке удмурт? Удмурт. Кызьы нимасалыд вордэм пидэ? Андрей. Азьланьтэ визьмо веранэз. Выльыт писпуэз буръё нюлэскысь, кышно луонэз? Башкириысь. Калыкысь так-то. 29 секунд. Вова. Вань милям машина миськисьмы туннэ. Мон, эшъёс, озьыен, Вовалы келяй, табере мон солэсь машиназэ миськыны кулэ. Озьыен, Вова шуиз, солэн ваньмыз дась. Кутском машина миськыны. Так, мон али тыныд сётӥсько перчатки. Дӥсяськом тае. Губка. Кут. Тани кызьы выж миськиськод-а ведь, озьы ик миськоно. Укно, может, миськемед вань. Укно вань. Всё, кутским. Вылысеныз улэ кошкиськом. Мар, Вова, умой миськиськод-а? Быгатӥськод ни. Зеркалооссэ но миськы, адӟисько мон ваньзэ. Заданиедэ выполнила. Автомойкае пыратыку уз луы ай машина копак разводъёсын. Ну, туннэ со вылэм сыӵе, Вова. Озьы. Мон умой миськи. Нош али тужгес но тунсыкоез, Вова, тон понна со эскерон уж. Мар тонэ вите, тон тодод кӧня ке улыса, со понна мон думо тыныд таӵе маска. Мар малпаськод, мар тонэ вите кадь? Ну, конечно, мар тунсыко потэ. Ну, таӵе тани шулдыр куазен потэ вал мар ке но. Пикничок лэсьтыны. Ну, шуом, аспӧртэм пикник нош луоз. Али ик тодод кошким, эн кышка. А тон кытын ке велосипед уг лыкты? Уг. Айда, Вова, мынӥськом каллен, нюлэскытӥ татын канжаськыны быгатод, соин пыдъёстэ вылэгес ӝут. Вамышты, нош ик турын пӧлы пырим. Ну всё, Вова, ми вуимы. И али мон тынэсьтыд синдэ усьто. И тон ваньзэ валалод, мар тонэ вите. Дась-а, Вова? Дась. Уд кышкаськы-а? Уг. Точно? Точно. Ваньзэ лэсьтод, мар косо? Лэсьто. Номыръёсты но сиын дась. Уг. Озьыен, Вова. Ту-ду-ду-ду-дум. Мар понна таӵе? Алнаш базар кышкыт-а татын? Мар тон карыны кулэ табере, кызьы малпаськод? Ну, тонэ дӥсялом удмурт дэремен дыр. Зэмзэ вераса, тон туннэ дизайнерлэсь ужзэ эскерод ас вылад. Тон луод дизайнер, тыныд кулэ луоз куинь образ кылдытыны. Со одӥгез, мон мынӥсько, то есть монэ дӥсяло, зэмзэ вераса, мон мынӥсько уж доры, кыкетӥ образ, мон мынӥсько удмурт ужрадэ, но куинетӥ образ, со тон монэ кулэ дасяны свидание. Мар та таӵе? Таиз уз тупа. Так, та тани тупа асьмелы дыр. Давай, ини тае тани дӥсялом. Это мар та, таиз мар? Юбка. О, та свиданиелы тупалоз. Тае тазьы нуллыны яра, или со нижней бельё лыдӟиське? Со, кызьы Вова монэ дӥсялоз. Пӧрмоз-а, уз-а. Оло нош вообще мыным выль образ кылдытоз кыӵе ке. Тазьы яра нуллыны. Ужаны тазьы мынод-а? Ужаны. Мон ужаны дась, Вова, котькыӵе дӥсен. Дизайнер-стилист луыны капчи уж ӧвӧл. Вова шугъяське ке но, эскерон уже мылысь-кыдысь пыриське. Дӥсь быръён сяна, вӧзаз пыдкутчан но чеберъяськон арбериос но тупасьсэ шедьтоно. Тани таиз тани тыныд рабочий образ луоз таӵе. Кутчанэ кельтӥськом тазэ ик. А ещё тани, таӵе тани атрибут луоз тынад час. Со дополнительно кыӵе ке но солидно сётоз тыныд. Пель угыт, тани тазэ тани быръим. Опа. Тазэ. Тани тазэ малпасько. Тупалоз. Удмурт ужрадэ тани таиз тани тупалоз. Туж интересный дэрем таиз. Татчы кӧня ке маниста добавим, сейчас шедьтом. Тани, малпасько, ини та тани образ не оставит равнодушных. Ну, кинэ но. Ну, блузказэ, конечно, кӧня ке воштысал, но ини та тани тупалоз. Тупалоз. И тани счёт чулки. Озьыен, милям, эшъёс, куинь образъёс вань, али ми возьматом, мар пӧрмиз вылам дӥсяса. Вова, куинь образъёсыд пӧлысь мыным тужгес но кельшиз таиз. Но туж кельше. Зэмзэ вераса, серекъясько, Вова, уг тодӥськы малы, но мон та юбкаен, та топикез как бы ӧй дӥсясал кадь потӥсько. Зэмзэ но пӧрмиз-а Вовалэн туннэ та выль ӧнерын, валэктоз элькунысь тодмо дизайнер-стилист Полина Кубиста. Со понна ми солы куинь образъёслэсь туспуктэмъёссэ ваим. Ой, сабыр, лади, дасяськы, Полиналэн чурыт куронъёсыз та ласянь. Давайте посмотрим. Так, это образ, как ты должна ходить на работу. Да. Здесь зависит от того, где ты работаешь. Если у вас неформальная обстановка, то, в принципе, это допустимо. Если всё-таки есть какой-то дресс-код, то я бы сказала, здесь слишком сильный принт, такой яркий, достаточно контрастный, крупный горох. Здесь очень много деталей и платье выше колен. Вообще, по законам стилистики основных цвета должно быть один-два максимум, третий дополнительный. Какую оценку бы ты поставила этому образу? Миленько очень смотрится, наверное, на троечку. Всё-таки, да, я думаю, что здесь серёжки лишние. Теперь будет второй образ на удмуртское мероприятие. Я думаю, подходящий достаточно образ. Здесь нету большого количества цветосочетаний, но я бы хотела отметить, что здесь однозначно лишнее уже брошка. Серёжки под вопросом, потому что они тоже достаточно такие фактурные и отвлекают внимание, так скажем. Вот. Я бы сюда, наверное, более такие спокойные серёжки подбирала. Разрез, конечно, всё-таки стоило бы прикрыть, да, то есть его как бы зашить где-то на уровне там 10-15 сантиметров выше колен. Знаешь, я хотела поставить так вроде бы четвёрку, ну, потому что вроде, если бы вот брошки не было, серёжек не было. Но вот когда увидела обувь, опять вот три. И последний образ, самый такой, скажем, главный, я не знаю, для него, может быть, был, это на свидание. Как я должна идти на свидание? Однозначно чёрные колготки мы убираем. Это чулочки. Ах, это ещё и чулочки. Сеточку. Первое свидание. Я вам однозначно могу сказать, что недопустимо открытая одежда. Вместо бы вот такой блузки я бы надела, например, блузку стандартно белого цвета. Красивые серёжки. Можно было бы, наверное, даже те красные, которые он предложил тебе для работы. И юбку бы я оставила, например, если хочется какого-то яркого элемента. Яркий элемент должен быть один. Вот, ну и туфли бы, да, я, возможно, бы оставила. Если убрать чёрные чулки и поменять топ на белую блузку, в принципе, по большому счёту, это допустимо. И снова три. Полина, ты строгий стилист, строгий преподаватель. Вова Миронов получился у нас троечник. Обращайся, Вова. Что бы ты посоветовала Вове, вот скажи? У него большая беда в сочетаниях. Он берёт, скажем так, несочетаемые вещи или перебирает чаще всего. То есть это перебор и сочетание. Вот над этим бы я бы поработала. Туннэ ческыт пӧраськись но зарни инструктор Владимир Миронов выль удысын ассэ эскериз. Ӟеч дизайнер-стилист луон понна солы трос дышетсконо на. Озьы ке но, котькыӵе уж борды Вова рос-прос басьтӥське, дӥсьтэ, уг кышка. Кутскон ужзэ пумаз вуттыны тырше. Выль тодон-валанъёс басьтыны ноку но бер ӧвӧл. Нош дӥсья пумитало ке но, келяло, визья.